Dyma 5 ucha cic o ffeils chwaraewyr Pêl-Droed. Rhif 5. Charlie Adam yn barod i gymryd cic gornel, ond Ryan a Charlie, mae'n baglu ac yn cyffwrdd y bêl efo'i law. Cic rydd i'r tîm arall ac embares i Charlie. Rhif 4. Milad Mohammedi o Iran sy'n nesa. Roedd Milad eisiau dangos ei hun. Cusanu'r bêl i ddechrau ac yna gwneud roly-poly. Doedd y ref ddim yn hapus. Rhif 3. Roedd pawb yn dathlu ar ôl i'w golwr arbed cic o'r smotyn. Neb llai nag un o'r amddiffynwyr. Neidiodd o ar y goli'n gollon y bêl, a'r bêl yn glanio'n ei gol ei hun. Rhif 2. Munud o dawelwch i un o gefnogwyr hynaf y clwb bydd arw. Ond ffeil enfawr i'r clwb pan nath y cefnogwr gerdded i mewn i'r gêm yn fyw ac yn iach. John fyw ge? Yn rhif 1, gêm gyfeillgar rhwng Arsenal a Dynamo Moscow mewn niwl trwchus iawn. Ar ôl cael carden goch, wnaeth un o chwaraewyr Arsenal sleifio nôl ar y cae. A neb yn sylwi bod o'n ôl. Yn yr un gêm, roedd golwr Arsenal methu gweld dim byd. Rhedodd o mewn i'r postyn i drio arbed gol a taro i ben. Pan adawodd o'r cae, daeth un o'r cefnogwyr ymlaen i gymryd i le.